Zomi, Zomi kici tek napi hang inah, a diakdiak inah kong haibawlna hi kei, sanggamte naute pawlkhatte'n Zomi i cih koi pana hong piang hi a, koici kilawh i hiam cih zong theikim khol lo kha ding na hih manunah ka na kan sunsun, ka na theih sunsun hong sut masa nuam ing. Mungzua cih zong pen Zomite Pa Mung i khuasat hi ngelngel ding hi ci diam. Evidence om lo ahih takte ken bel hangsan takin gen ngam keng maw. Nidang lai-in Pagana mualsuang tungah Chin ci-inah CHIN tawh gelh loin KYHIN tawh gelh inah Chinte hih laitakah cih khat tangthu mualsuang tungah om ngei hi ci. Tuni ciangin ahih leh tua mualsuang bel Kawl kumpi in koi lai-ah pai hiam kithei lo. Zomi, Zomi kici tek napi hang inah, a diakdiak inah kong haibawlna hi kei, sanggamte naute pawlkhatte'n Zomi i cih koi pana hong piang hi a, koici kilawh i hiam cih zong theikim khol lo kha ding na hih manunah ka na kan sunsun, ka na theih sunsun hong sut masa nuam ing. I Zomi tangthu pen ka lungngaih tak cianginah history i nature a ya inah ci lehang khenpi thum hiam li hiam khat inah khenin gen leng kitel pen dingin um ing. Khatna, mihing khempeuh i piancilna Adam pan i sut ahi zongin, leitung Pasian a um lo historian Spain te pawl i sutna bel a tuampi khat zawngkuh ngaukuh panin kipiang hi ci-in, ahi zongin ei Zomite adingin zawngkuh ngaukuh pana pian la um khangin, Pasian kammal Lai Siangtho i gen mah bangin Eden huan Adam paninah a piangin eite a um a sang ahih mah bangin, Eden huan Adam panin, Eva panin i piana kipan Sen gam i tun dong khenpi khat hi henla, tua pen Mangpau inah Genesis i ci phial ahi zongin, ahih kei leh prehistory i ci ahi zongin, tangthu a kipat cilna, matan tenna record zong a kiciantak a om lo, a haksa mahmah piancilna khawk khat inah ngaihsun ing. Khawk nihna, Zomite pen Sen gamah teng khang kumpi zong sem cih pen tangthu tampi takinah hong lak hong gen ahih manin, Sen gam i tun kumpi a sem ngei Zo i khut sung panin lal suk lal sukinah Cimnuai, Saizang khuanawl i Tedim gam Cimnuai i tunna, tua ciang pen khenpi nihna in gen inah, hun lai hun cingin ei pau in, Mangpau inah medieval period cih khawng khat dingin hoihsa ing. A khen thumna pen Cimnuai paninah i ngeina, i Khuado, i Sialsawm cihte a kipan den ciang gen lai ni in, innsung dongta bangkua cihte pawl tua pan na kipan uh ahih manin, Cimnuai paninah gentehna in Kawlgam in suahtakna i ngah dong ukpite makaih hun sung cih khawng ahi zongin, tuate khen thumna hi henla, a nunung penpenah modern period, tu hun khang 1948 pan na sut ni ni dong cih dan khatinah khenpi thum khenpi li banginah khenin sut lehang Zomi tangthu pen kitel thei pen dingin um ing. Tuni-in i hun a kicin loh banah kei zong cingtak takinah a diakdiak hih prehistory, Genesis to Eden paninah Sen gam tun na kikal pen research hoihtakin zong bawl zo lo ka hih manin gen kei ning inah, Sen gam panin Cimnuai i tunna, Zomi cih koi pan hong piang, i minam min koi pan hong piang cih pen naute a kuamah ciat i zak kim dingin a theisaten na zak beh na uh hi henla, a thei nai lo nih le khatte a dingin tua hong limgen nuam masa pen ing. Tua pen ka thugen tang khatna hong hi ding hi. Zomite tangthu tua ka cih mah banginah ei Zomite in pen lai i neih 1910 kum hi pah malaminah Khup Topa hong tun ciang hi in, tua mah in Pau Cin Hau lai a na om hangin tanga tuana thute matantenna om kha lo ahih maninah i tangthu pen kan hakkhia mahmah hi. Ahi hang Sen gam na kiteng ngei manin Sente tangthu sung panin ah Zomite tangthu kikan thei kik bilbel hing. Tua ahih manin ah Sente tangthu sungah ei i kihelkhakna pen Tang Dynasty kici in ah, TANG, Tang Dynasty. Tang kumpi a khan lai cih tangthu guipi khat om in, Sente mipil Fang Chao in ah limtakin ah mattanna na ten in, tua Sen historian Fang Chao i gelhna ah hih Sen gamah Tang Dynasty a cih pen BC 2000, sorry, 1027 panin ah BCE 256 dong Tang Dynasty guite in ah kumpi sem hi ci-in mattanna na ten a, tua sungah ZO tawh a gelhna hun om in, ZO tawh a gelhna hun om in ah, Zo a kici khat in kumpi na sem hi ci-in ah Fang Chao i tamai tenna ah na na om hi. Tua tak ciangin ah Sen kumpite i tangthu a genna leuleu uah tua Zo kumpi pen gilo pha mahmah citciat in ah ngongtat mahmah ahih manin ama hun a bei tak ciangin ah a galten amah pen thatlumin a silate tawh, a nasemte tawh, a maigui le zamte tawh a vekpi un galtai-in Sen gam laizang pawl a, hih laitakah i map-pi om in, a gen dan un ah Fang Chao i genna bangah Sen gam hih a laizang pawl, Sinhuan kim pawl panin ah kumpi a sepna pan un khang nitumna lamah galtai suksuk, galtai suksuk in ah Yunnan tung masa uh a, Yunnan ah Sente tangthu bu sung khat leuleu ah, Yunnan pi nei tangthu bu sungah hun khat lai-in Yunnan gam mual tungah minam khat a teng uh a, minam dangte tawh zong kipawl nuam pha loin amau guak tuamten in khangto lo nai lo uh ahih manun saguh ki le singkawi tawh lo va kho uh hi cih tamai ah na na ten lai zang uh hi. Tua pen i ut a i ut kei zong ei a te na na hih tuak mawk hi guai. Yunnan gam mual tungah maw, Fang Chao i genna Yunnan ne i tangthu tua khat ci ning. Hih panin ah Yunnan gam panin ah gal lel kawmin tai leuleu a, Tibet gam ah lut in ah, Tibet gam panin ah Kawlgam dam in ah hong lutsuk uh hi. Tua ahih manin Zomi mipil masaten ei Zomite pen Tibet gam panin ah a piang hi hang cih kei bang ka neu lai-in Tedim ka sangkah lai, Tonzang ka sangkah lai khawngin za zel hi. Tibet a piang hi lo in ah i lampi hi. Kawlgam i lut ma deuh a i omna hi. Tua ahih manin ah Kawlten zong eite, ei Kawlte pen Tibeto-Burman a miu a nuai mia hi hang ci-in ah Kawlte nangawn tua Tibet gam tawnin Tibet mite tawh zong kizopna ciang khat kinei hi ci-in ah Kawl tangthu siamten zong sut uh hi. Tua le hih Tibet gam panin ah ei Zomi i pu le i pate pen, den a i gen mah bangin Sen gam ah dynasty, Zo dynasty kum 771 sung khawng khat phasak in ah, tua hun sung teng a khang a khangin i man khit tak ciangin ah Yunnan ah, Tibet ah, tuate Kawlgam kilut hi. Gen kizomin Sen